Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki faifekau, pehē foki kia Faifekau Sione Lohe, kau tangataʻeiki faifekau, ko e pani, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, ʻoku mou meʻa heni ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu foki ki he ngaahi fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, pehē ki heʻetau fānau, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOku ou fie fakahoko atu pē kakato hoku hingoa. Ko hoku hingoa ʻoku tohi ko ē he tohi taʻu, ko e Tuʻipulotu Hapa. Ko e hingoa ʻoku ou ngāueʻaki, ko e ZCO Hapa. Pea ko e hingoa ʻoku ui ʻaki au, ko e CO. Ko e ZCO Hapa, ko e ʻuhinga ko e naʻe fanauʻi au ʻi he hūfanga he fakatapu, ʻi he lolotonga hono fokotuʻu ʻa e Letiō Tonga ʻi he taimi ko ia ko e ZCO. Pea neongo ʻoku liliu ia ko e A3Z, ka ʻoku ou kei moʻui pē ZCO ʻiate au. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, pea ko e hingoa pē ia ʻoku ʻiloʻi ʻaki au, ʻa e ZCO mo e CO. Pea ʻi he taimi naʻa ku maʻu ai ʻa Sīsū, naʻa ku toe kiʻi sio fakalelei ki he Tuʻipulotu, hangē ia ko ha tuʻi ia ʻo e feituʻu ʻoku ʻikai ke u saiʻia au ai. Pea ʻoku ou fakangaloʻi ai pē hoku hingoa tohi taʻu, neongo ko e hingoa ia ʻoku tuʻu he pasipoti, naʻa ku lava mai ʻaki, ka ʻoku ʻikai ke u fuʻu saiʻia hono ui ʻaki ʻa e hingoa ko ia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko au ʻoku ou fokoutua pē ʻi Kolofoʻou, Tongatapu, pea ʻoku ou lolotonga fakakaungātāmaki he Potungāue ʻa e Puleʻanga, ko e taʻu eni ʻe 39 ʻaki ʻa e taʻu ni. ʻOku ʻikai ko ha tokotaha maama au pe poto au, ka ko e hangē ko e faʻa lave ko e pehē ko e kovi muʻa mai. Naʻa ku kau au he tokotaha naʻe hū ʻaki ʻa e tuʻunga fakaako, ʻoku ʻikai toe ngāueʻaki ia he taimi ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou maʻu hoa. ʻOku ou maʻu hoa pea ʻoku ʻi ai ʻa e fānau ʻe toko valu, toko nima tangata, pea mo e toko tolu fefine, ʻe nima fefine, tolu tangata. Pea ʻoku ʻi ai mo e fanga mokopuna ʻe 16. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e faifekau, ko hoku matāpule pē faifekau. Pea ʻoku ou fiefia he ʻoku ou vakai atu, ʻoku ʻi ai e tokolahi heni ʻoku ou laveʻi pē ʻa e niʻihi ko ia. Pea ʻoku ou fiefia, koeʻuhi ko e ʻaho ko ē naʻa tau kauhala kehekehe, ka ko e ʻaho ni ʻoku tau kauhala taha pē. ʻOku ou pō Falaite naʻa ku ʻi heni, pea naʻe ʻi ai ʻa e lea ʻa Siu, naʻe pehē ʻe Siu, ko e tangata ia naʻe ui kau he ui ko ē ko e Haua. ʻA ia ko e Haua, ko e hā he lelei, pea toe hā he kovi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi kia Siu, he ʻoku ou vakai ko e kau taki ʻa e siasi ko eni. Ko e kau tama kotoa ia neongo ʻoku ʻi ai e faifekau mo e tokoni. Ka ko e naʻe tala ʻe Siu honau tala. Pea ko e feituʻu ʻoku ou fokoutua ai, ʻoku faʻa lata ange e kau tama he taimi ko ē. Pea ko e taimi pē ʻoku ou maʻu ai ko ē kinautolu ko ē he puleʻanga, pea talaange kinautolu ʻoku nau ʻi Kolofoʻou. Pea ko e taimi he ʻaho ni, ka ʻeke atu talamai Kolomotuʻa. Toki tala hingoa totonu ʻi he ngāue lelei, ka ʻikai ke kau ia he ngāue kovi. Talanoa ki heʻeku moʻui, ʻoku ou kole fakamolemole pē, ha kiʻi taimi nounou pē. He taimi ko ē naʻa ku moʻui ai, naʻa mau fai kiʻi malanga fakaʻevangeliō pē homau toumuʻa, he homau ʻapi. Pea ko homau ʻapi ʻoku tuʻu ia he faiva ko ē ʻo Loni. Pea he tuliki ko ia, pea ko e fai ʻemau open air. Pea ko e meʻa naʻa ku faʻa fai ai meʻa ko eni, ʻa e talaloto. Pea naʻa ku tuʻu ʻo talanoa ki he anga e fononga mai ʻeku moʻui, taimi naʻa ku hē ai. Pea mahalo ʻe tuʻo tolu, tokonaki ʻe tolu, ʻoku ou fai pē foʻi talanoa ki he foʻi meʻa tatau. Pea u fakakaukau leva ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu au ke toe tala e meʻa ko ē, ʻoku fuʻu motuʻa ia kiate au, pea ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu au ke toe manatu ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka u tala pē meʻa ko ē, ʻa e lelei naʻe fai he ʻEiki kiate au, pehē ki he fāmili, mei he foʻi taimi ko ē naʻe fai ai hoku fakaliliu, hoku fakamoʻui. Pea, he ʻaho ko ē naʻe fai ai ʻeku faituʻutuʻuni ko ia, pea u tala pē au, kamata pē au mei he taimi naʻa ku tali ai e ʻEiki. Pea u lea ʻoku ʻi ai e faifekau, tā ko ē ʻoku faʻa meʻa mai pē ia taʻutu heʻene meʻalele, ʻo fai ʻene fanongo malanga, ʻikai ke u faʻa fakatokangaʻi ia ʻe au. ʻOku pehē ʻoku ui mai e faifekau ko eni ʻo tala mai. ʻE Sio, ʻoku ou kiʻi fie lea atu kia koe, pea ʻoku ʻi ai ha taimi pea talaange, fakafetaʻi. Ko ʻeku ʻai pē ke kiʻi lea atu, kapau ʻoku ʻi ai ha taha naʻe masiva, pea faifai ange kuo ne tuʻumālie, pea ngalo ai ʻene masiva, ko e toki tokotaha ʻafungi mo taʻeʻofa lahi. Pea ʻai ʻeku fuofo pe ko e hā ʻene ʻuhinga mai he matalanoa, pea tala mai he faifekau. Naʻa ku haʻu maʻu pē ʻo fiefia hoʻo talaloto, ko hoʻo tala e hala naʻa ke fou mai ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku kei ʻi ai pē niʻihi ʻoku fou mai ai, pea nau ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki lelei, ʻoku ʻi ai e faingamālie. Hangē ko ia ko ena ʻoku ke maʻu. Pea ʻoku ou ʻohovale au hoʻo foʻi meʻa ko ena ʻe toki fai. Ko e hangē ko ia ha fuʻu māʻoniʻoni. Ko e ngalo ko ia ko e fuʻu angahala ko ē. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia te u foki pē ʻo talanoa ki ngā, ke kiʻi ʻatu pē ha kiʻi konga siʻi, he ʻikai ke ʻatu fakaikiiki. ʻUhinga he ʻoku mau ʻi heni mo e ongo faifekau. ʻE mau feʻilongaki pē, pehē kia Siu. Pea ko e mo tokoua ʻoku ʻi heni ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI heʻeku tupu hake naʻa ku taʻetokanga ʻaupito ki heʻeku moʻui. Naʻe fai pē talatala ʻi fale ʻa e tamai mo e faʻē, ka naʻe ʻikai ke u fakaongo ki ai, naʻe lahi ange pē ʻeku fili e meʻa ʻoku ou loto ke fai. Pea he tuʻu ai e moʻui, feʻunga mo e taʻu ʻe 36, ko e meʻa lahi naʻa ne hanga ʻo tataki au ko e ʻolokaholo. Ko e ʻolokaholo, naʻe kamata ke u ngāueʻaki ko e tokotaha maau, ko e tokotaha ʻoku ou lava ki he ngaahi feituʻu kakai, ko e ʻuhinga ko ʻeku maau. Pea ngāue ko e meʻa fakalotolahi kiate au. Ka naʻe hoko eni ia, ke ne toe fakalotolahiʻi au, ke u toe fai mo e ngaahi meʻa ʻoku palopalema ange. ʻA ia ko e meʻa eni naʻa ku faingataʻaʻia ai ʻeku moʻui, fepaki mo e ngaahi faingataʻa lahi. Pea koeʻuhi ko e ʻolokaholo, ʻa e meʻa naʻa ne hanga ʻo tuʻusi ʻeku faingamālie ako, he naʻa ku maʻu hoa ʻoku ou lolotonga teʻeki ke hoko hoku taʻu 19. Pea ko hoku hoa naʻe teʻeki ke hoko, toki ʻosi pē hono, teʻeki ke hoko hono 18, toki ʻosi pē hono 17. Hola mei he ako, motukia ai e ako, mo e ngaahi meʻa fakatamasiʻi. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe hoko ai e maʻu hoa, maʻu fāmili, ʻoku ʻi ai e tauʻatāina ʻiate au, ʻoku ou kiʻi tauʻatāina ange mei he ongo mātuʻa, koeʻuhi ko ʻeku maʻu hoa, ka naʻa toki hanga leva ʻe au ʻo ʻomai e anga fakatalavou ʻo fai ia ʻi he taimi ko ia. Ne hē lahi ʻeku moʻui, fai atu e fetakai, ʻo aʻu ki he 1994, naʻe tali ai hoku hoa ʻa Sīsū, ka naʻe feinga mai ke u toe maʻu e moʻui ko ia, ka naʻe ʻikai ke u tali ia. Naʻa ku talaange ʻalu pē ʻo fai ha lotu, tuku pē ke u lotu ʻaʻaku. Pea ʻalu pē ʻa e taimi kotoa pē, ʻalu pē taimi mo e kamata ke momoko ange, pea ʻalu ke ʻikai ke ma toe māfana ʻo hangē ko e kamata. Ne fai atu, ʻa e ʻikai ke fai ha fetuʻutaki lelei ʻa e anga ʻema nofo. Pea mo e toe fakautuutu atu ʻeku tō ʻaku he fakapoʻuli. Naʻa ku ngāue, naʻa ku konā, naʻa ku ʻalu pē mei he ʻaho ʻe tolu he uike, ʻo fā, nima, ono, fitu, maʻu ai mo e Sāpate. Ko e ngāue, ko e ʻaho ʻuluaki uike kotoa pē, kuo pau ke fili ha taha ke ne fai ʻemau lotu, ʻa ia ko e lotu ia ʻo e uike. Naʻa ku hola mei he lotu, ʻoku teʻeki ke u fai ha lotu ʻo taha talu ʻeku hū ʻo ngāue ʻo feʻunga mo e taʻu ʻe 30. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ne aʻu mai ki he 2011. Ne u lele atu ai pea mo hoku kaungā tangata ko e ʻankolo ʻo Lani. Ko e ma lele atu ki he polokalama ʻa e Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila ʻi he 2011. Pea ko e ma lele ki ai he ʻuhinga, ko e fanongo ki he talaloto ʻa hoku ʻofefine, naʻe fakaafeʻi ʻe Jesi ke ne talaloto he polokalama. Pea ko e fuʻu ʻuhinga pē ia naʻa ku fakakaukau ai ke u lava ki ai, pea ne ma lava fakataha ai pea mo e kaungāmeʻa ko eni, ʻa e ʻankolo ʻo Lani. Pea ʻi heʻema lava atu ki ai, ko e taumuʻa ko ʻene ʻosi pē ʻa e talaloto, pea ma fononga atu ki he hoko atu e meʻa naʻa ma angamaheni ki ai. Kae fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, lolotonga ʻema tangutu, ko e fuofua taimi pē ke ma hū ai he polokalama ko eni. Kuo ʻasi mai, Ko e vaka Taimani, pea mo ʻene kulupu mei ʻAmelika, ko ʻenau lava mai ke, ko nautolu ʻoku fai e polokalama he pō ko eni. Pea ʻi heʻenau lava mai ko ē ʻo fai e polokalama, naʻe haʻu fakataha ai mo e tokotaha, ko homau kaungā tangata, ʻoku matuʻotuʻa pē kimaua, ka naʻa mau kaungā fononga fakataha, mo nofo he ngaahi kalapu kava mālohi. Pea naʻa ma ʻohovale ʻaupito, lolotonga ʻemau taha, kuo tuʻu mai ia he kauhala ʻe taha. Pea naʻa ma kiʻi tangutu ai ʻo fakasio ki ai, he naʻe haʻu pē ia ʻo sio mai kia maua, pehē ʻe ia ia kuo ma ʻosi lotu maua. Pea fiefia fai pē ʻene lea mo fakamaʻunga mai pē kia kimaua. Ka ʻikai ke ne ʻilo ia ko e ma toki hū ē he fale he ʻaho ko ia. Pea ma kiʻi tangutu ai, ʻo ʻosi ko ia, ʻoku hiva ʻa Nani Sēlomi pea mo Vaka Taimani, ko e founga ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ou nofo pē ʻo mālieʻia ai, ʻo ma toe tangutu ai ʻo aʻu ki he malanga. Pea ko e malanga, ko e tangata malanga ko Vaka Taimani, pea ko e meʻa naʻe lave ki hoku loto, ko ʻene pehē, ko e moʻui, pea mo e mate, ʻoku ʻi ho ʻaofinima. Ko e moʻui taʻengata mo e mate taʻengata, ʻoku ʻiate koe pē. Ko ʻeku tangutu ko ē he taimi ko ia, naʻe ʻikai ke u toe ʻilo pe ko e hā e hoko atu ʻa e malanga. Ka ko ʻeku tangutu ko ē ʻo ʻilo, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ʻoku iku ia ki he mate taʻengata. Pea ʻi he taimi ko ia, ʻoku ʻikai ke u kei lava ʻo maʻopoʻopo ʻeku fakakaukau, ʻoku ou ongoʻi kiate au ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ngali kehe. Pea fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe fai tuku fai e talanoa ia kimui mo e kaungā tangata naʻa ma ʻalu, tā ko ē naʻa ma lavea fakatoloi pē. Pea ko e founga ia ʻa e ʻOtua, naʻe fai ki he moʻui, pea foki mai ki ʻapi, ko e tokotaha tukulolo au, ko e tokotaha faingofua au, ko e tangata loto fefeka au. Ka u ka tui ki ha meʻa, ʻoku faingataʻa ke liliu mei ai ʻeku tui. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻe moʻui e hoa, haʻu fai e lotu, ʻoku ʻikai ke u tali ia ʻe au. Pea ne haʻu e hoa, ko ui e hoa haʻu, ʻo talaange kātaki, te ke lava fai hoku lotu, naʻe ʻohovale hoku hoa, ko e fuofua taimi ia, mei he 1994 ki he 2011, ʻoku ou toki lea ange ke ne fai lotu. Ne fai ʻe hoku hoa e lotu, pea ʻosi ko ia, pea u hū atu ki he kiʻi feituʻu pē homau fale ʻo toitoi ai, ke ʻoua sio ha taha ʻoku ou ʻalu ʻo ala ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou ʻalu ʻo toitoi ai, pea u tangutu, ʻoku ou ongoʻi kiate au ʻoku ʻi ai e māfana ʻiate au. Pea u haʻu kiate au e manatu, ko e hā e meʻa kotoa pē naʻa ku manatu he tupu hake, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ia naʻa ku ʻamanaki au ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku sai. Ka naʻe fakahā mai ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ʻe lelei. Pea u ʻilo ʻoku ʻi ai e faingamālie ke vete, ke fakatomala, kole ki he ʻEiki. Pea u fakafetaʻi, ne u fai e meʻa ko ia. Pea u tali, pea u fai e tukupā, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai langa hake ai ʻeku moʻui, he ʻikai te u toe fai ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ne ʻosi pē ko ia, pea u ongoʻi kiate au ko e tangata foʻou au, ʻoku maʻamaʻa, hangē pē ko e lau ko eni naʻe meʻa ki ai e faifekau. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole atu e ngaahi meʻa onohau. Ue, kuo ne hoko foʻou. Fakafetaʻi, naʻa ku hū atu leva ʻo talaange ki hoku hoa, tā ko ē ʻoku kakato kotoa ʻeku fānau, mo e toko tolu kuo mali, ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau ngaahi mali, ʻo fai ʻemau lotu, ʻoku ou talaange, ko au kuo liukava ʻeku moʻui. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, koeʻuhi ko e tōnounou ʻeku tauhi, ʻeku fatongia fakatamai kiate kinautolu. Pea ʻoku ou kole ʻenau tokoni, ko e ʻuhinga ko e laka foʻou ʻoku hoko ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e 2011 ia, ka hangē ko eni ko e lave ʻa e faifekau. Ne aʻu ki he taimi ko ia kuo fekaia ʻaupito ʻaupito hoku laumālie, ko e tokotaha Katolika hangē ko ē naʻa ku lave ki ai. Ka ko ʻeku tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai foʻou ia kiate au, he ko e tokoni kiate au, he ʻeku tanumaki ʻeku laumālie, ʻa puke moʻui. He ko e hopo pē mei he tuku ʻemau misa, naʻa ku kau ʻi he tukupā, he naʻe taʻu lahi ʻeku liʻaki ʻemau lotu. Pea ko ʻene tuku pē ʻeku kolosi ki he AOC, naʻe talitali lelei au ʻe puke moʻui, kau hono tanumaki au. Pea ʻoku ou kei faʻa tauhi pē ʻoku hangē ia ha powerhouse kiate au, ko ʻene tuku pē ʻemau lotu ʻoku ou ʻalu ki ai ʻo praise and worship ai, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fakafonu pē au. Ko e, ke vave pē ko e ngāue, ne u nofo pē homau ʻapi ʻo sio ki he toenga fanga tokoua, ʻoku nau ō mai pē mo e ʻolokā holo ʻo inu pē homau toumuʻa. Pea ko e meʻa ko ē naʻa nau fai, ko e talanoa ʻoku ou fanongo atu ʻoku nau fai, ko e meʻa kotoa pē ia naʻa ku fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku ou tui naʻe ʻomi pē ʻe he ʻOtua ke u sio kiate au he kuohili. Ne u ʻilo foki ʻa e aʻusia ko eni ʻoku ou maʻu, ʻoku ou ʻilo, ko e meʻa ko eni ʻoku mau fai, ko e mau pōlepole, mo fakaʻofoʻofaʻia ai, ko e muna kotoa ia. Ka ko Sīsū ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ia ʻoku tolonga, pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai e ʻamanaki lelei. Ne u hū atu ʻo fakaafe ange ki he kau tangata. Ko e kalanga kau tangata. ʻOku ou ʻilo foki au ʻoku nau ʻosi konā, nau tokolahi. ʻUhinga ko e fuʻu mango ʻoku tuʻu homau ʻapi, malumalu pea ʻoku fai ai ʻa e maʻu kava ko eni. Ko e tangata, ʻe kau tangata, ʻoku ou haʻu pē ke fakahā atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻofa mai Sīsū kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou kole atu ʻuhinga ko e pongipongi Tūsite kapau te mou lava mai, ke fai haʻatau fakafetaʻi. He ko e koloa mahuʻinga taha ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku kiate kitautolu, ka ko e mānava. Ko e koloa ko ia ʻoku ʻikai lava ia ʻo fakatau, tānaki ʻa māmani kotoa, paʻanga, koloa, ʻikai lava fakatau ha foʻi mānava ʻe taha, foʻi laumālie ʻe taha. Pea fai atu e meʻa, ʻio kotoa mai kau konā, pea Tūsite, kuo lava ange ha toko tolu, ʻo mau toko nima, kamata he lalo mei. Ko e ʻaho 6 ia ʻo Tīsema, ʻo e 2011. Pea ko e mau kamata ko ia, naʻa ku kole ki hoku hoa, ke ne teuteu mo ha meʻatokoni. Pea hili ʻemau lotu, ne u fakahā ange kiate kinautolu ʻa e aʻusia ʻoku ou maʻu. Pea ʻoku ou kole ange mou ō ʻo toe tānaki mai, ʻo toe fakaafe mai haʻatau kau tama. Mou mai he Tuʻapulelulu. Pongipongi ia pē ke ʻoua leva ʻoku kimuʻa teʻeki ke mou ngāue. Pea ʻalu e kau tama. Nau haʻu mei fakaafe, pea mau hokohoko pehē mai pē. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki ʻe ʻi ai ha taimi, ʻe ʻi ai ha kakai, ʻe ʻi ai ha tānakiʻanga kakai. Ka ko e meʻa pē naʻa ku fai, ko ʻeku ʻalu pē ʻo tala pē ʻofa ʻa Sīsū, he ʻoku ou ʻilo, ʻoku fehiʻa ʻa Sīsū ki he fai angahala, ka ʻoku kei ʻofa pē ki ai. Neongo ʻe pehē ʻe he kau tama ē ko e talangofua pē, ʻikai. Ko au tonu eni naʻe lolotonga pē ʻa e nofo ʻi he angahala, kuo ne fai hono fakamoʻui ʻoʻoku. Ne ui leva naʻe kamata pē ko eni, pea kamata ke haʻu e kakai, pea ui e kiʻi feohiʻanga ko eni ko e ʻofa tuʻungaʻa. Ko e ʻuhinga pē naʻe ʻi ai ko e ʻofa tuʻungaʻa, ko e hūfanga he fakatapu. Kātaki pē te u kiʻi, ko e ngaʻa, ko e faʻahinga hangatāmaki ʻoku pehē ʻi Tonga, ko e faʻahinga hangatāmaki ka ʻoku hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi ai hono haʻahaʻa. Pea ko ʻene maʻu pē ha taha he hangatāmaki ko ia ʻe ʻave ia ki he mamaʻo taha he loto vao ʻo tuku ai ʻe ua ofi ki ha nofoʻanga ha kakai. Pea toe ʻatu mo ʻenau meʻakai, mo e meʻainu, ʻo tuku atu pē ki ha feituʻu ke toki feinga mai ia ʻo ʻave. Ko e ʻuhinga ko e hangē ko ē ʻoku ou lave ki ai e haʻahaʻa ʻo e hangatāmaki ko eni. Ka ko e faʻē, ko e faʻē, ʻoku ʻikai ke ne lau ʻe ia ha meʻa. Naʻe ʻalu pē ia ʻo aʻu tonu ki heʻene tama ʻo ʻave e meʻatokoni pea mo e meʻainu. Pea naʻe ʻikai ke ne tokanga ia pe hoko ki ai ha meʻa. ʻO pehē tofu pē ʻeku manatu kia Sīsū. Naʻe teʻeki ke u fai ha ngāue lelei. Ka naʻa ne haʻu pē ko ʻene ʻofa taʻataʻa pē, ʻofa moʻui ai ʻa e angahala ko au. Pea ne ui ai pē kiʻi feohiʻanga ko e ʻofa tuʻungaʻa. Pea ʻai mo ʻemau vīsone, ko e vīsone, toʻo pē ia mei he Filipai vahe 2 veesi 5. ʻIo, ke tau maʻu ʻa e loto ʻo Sīsū. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki pē ʻe au, ʻo fēfē, ʻo langa e fatu he ʻofa. Poupou ki ai ʻa Mātiu vahe 9 veesi 36, ʻi heʻene vakai ki he fuʻu kakai, ʻoku nau hā, ongosia mo tukuhāusia, ʻo hangē ha fanga sipi taʻe haʻanau tauhi. Pea ʻoku mau misiona ʻaki pē ʻa Luke vahe 10, veesi 33 ki he 35. ʻA e talanoa ki he tangata Samalitane, ʻa ʻene hifo, ʻo ne vaʻe ki ai e lolo, uaine, nonoʻo, fakaheka ki heʻene ʻasi kae lue lalo, ʻave ki he fale talifononga. Ne talaange ka toe ai ha meʻa ʻe toe, te u toe foki mai ke fakakakato. Pea ko e ngāue ia ʻoku mau fai, ko e ō atu ki hala puleʻanga, ʻo fakaafeʻi mai kinautolu, ʻa e kau konā, ko e kau tukuhāusia, mo kinautolu faingataʻaʻia, ʻo ōmai ia, ʻo ʻoange ke nau folofola, pea mo kiate kinautolu, he ʻoku mau tui, ko ia ia ʻa e meʻa te ne ngaohi ʻa kinautolu ke nau ongoʻi ʻoku ʻikai te nau toe masiva, pe ongoʻi ʻoku nau liʻekina. He ko e ngāue ia ʻoku fai, he ʻoku ou tui ko e ngāue ko eni, ko e tokolahi ʻoku nau hanga fakamaauʻi ʻo pehē ko e niʻihi ko eni ʻoku takai holo, ʻo ko e niʻihi ʻoku fakapikopiko, taʻefaʻangāue, moʻui lelei, kae ō fai e meʻa maumau taimi, kae anga e feohi ko eni mo e niʻihi ko eni, pea u laveʻi ai, ko e niʻihi ko eni, ko e lavea e loto. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia faitoʻo ʻi Vaiola, ka ko Sīsū pē ʻa e tali. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fiefia ko Vika mo Pila, ʻoku na lava ange ʻo kau he tokoni ʻi he fai e tanumaki ʻo e fānau ko eni. Ko e taʻahine ko eni ko Vaikoloa, naʻa ne fai e meʻa. Ko e taha ia e kau ngāue ʻoku nau faʻa tokoni ange ki he ʻOfa Tuʻungaʻa. Ko e ʻOfa Tuʻungaʻa, ko e kulupu ko eni naʻa mau kamata mai, naʻe taumuʻa pē ki he kakai tangata ko eni kau konā. Pea ʻi he aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo kau mo e kakai fefine, kuo kau mai mo e ngaahi fāmili. Ko e kulupu ko eni, ʻoku ʻikai ko ha siasi, ʻoku ʻikai ke mau siasi. Ko e fakatahataha pē ʻa e kau Kalisitiane, pea mo fai e fefakalotolahiʻaki, pea ko ʻene tali, ko e tali pē ʻo Sīsū, pea foki ki ho siasi, foki ki ho fāmili. Pea ko e tuʻu ko eni ʻi he lolotonga ni. Naʻa ku toki ʻanepō fai ʻemau talanoa pea mo e faifekau ʻe Tuione, pea naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi documentary naʻa mau sio ʻanepō, pea ʻoku toki sio ai, pea u toki manatuʻi ke update ʻeku lēkooti. Naʻa ku ʻeke mai heni, pea ko e meʻa pea u talanoa ko ē ki he ʻOfa Tuʻungaʻa, pea u talaange, ʻoku meimei toko 20 kuo ʻosi moʻui. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, kuo mau sio ʻanepō, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku mate, ʻo toe nofo toe tohi ʻanepō. ʻO tohi hake tā ko e toko 24 eni kuo nau tali ʻa Sīsū. Mei he 2011. Ko e kakai naʻe ʻikai toe fai ha ʻamanaki, nau hangē ha maka fakataleʻi. Ka ko e ʻaho ni, kuo nau hoko ko e ngaahi maka tuliki, e ngaahi feituʻu lahi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, naʻe feinga mai e puleʻanga ke nau tala mai, ke u hanga fakafonu ange ʻa e lipooti, ke nau ʻomai ko e pē fund ʻa e puleʻanga ki he ngāue ki he kakai. Ka nau talaange, koeʻuhi ko ʻemau kulupu, ʻoku ʻikai ke mau mamafa kimautolu ke fakamatelie, mau mamafa kimautolu ke fakamatelie. Pea ko ʻemau tui ʻoku tokonaki e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Pea fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, naʻa mau kamata he lalo mei, ʻofa ange fāmili mei ʻAositelēlia, nei ki tēniti. Pea naʻe ʻi ai pea mo e tēpile, pea toe pē homau sea. Ko e ngāue pē ngaahi foʻi piliki, pea naʻe pē mo e ngaahi potu ʻakau, pea naʻe ʻofa mai e siasi Pentecost mei Frisco, ʻo nau ʻomai homau sea. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui ko e meʻangāue ko eni, ko e sai ange taʻutu, ko e sai ange e fanongo. Pea ʻoku ou tui ʻe toe tokolahi ange ha kau tama, ʻe hoko atu ko eni, ʻe lelei ʻe toe maʻu e ngaahi laumālie. ʻOku ʻi ai e kau tangata tokolahi kuo nau foki, pea ʻoku ʻi ai e ngāue, ko e tama ʻe taha naʻe toki haʻu mei ʻAmelika, 2015. Pea haʻu e tokotaha ko eni ʻo mau fai pē e feohi, pea ne tali ʻa Sīsū. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻi ai ʻene pisinisi. Ko e tokotaha ko eni naʻe haʻu ia naʻe ʻikai ha sēniti ia. Pea ʻoku pehē ʻene talamai kiate au, ʻoku ou toki manatuʻi ʻeku ngāue naʻe fai ʻAmelika, naʻa ku security. Pea ʻi he tali pē e tokotaha ko eni ʻa Sīsū, ne maʻu ʻene kiʻi ngāue, ko e ʻange pē fefine Kalisitiane, maʻu ʻene sēniti laiseni. Ko e ʻaho ni ʻoku tokangaʻi he tokotaha ko eni ʻene kau security ʻe toko 50. Ko e falemahaki Vaiola, ko e kau security ʻa e tokotaha ko eni. Ko e pangikē ko eni, Pangikē Tonga, ʻoku BSP he taimi ni, ko e kau security ʻa e tokotaha ko eni. Ne haʻu e tokotaha ko eni ʻo talamai, pe ʻoku anga fēfē e fakamatala ke fai haʻane fakamatala tukuhau, ko e ʻuluaki fakamatala eni, pe anga fēfē. Pea u talaange ki he tokotaha ko eni, ko koe ia ʻoku faingofua. Ko e ʻuhinga he ko e fiemaʻu ko ē ʻa e tukuhau ke fakamatala foʻou, ko e hā e sinoʻi paʻanga naʻe kamata ʻaki e pisinisi. Pe ko e kepitolo. Pea ko e faingofua ko ia, ko e tohi pē ko e kepitolo ʻīkulu Sīsū. He naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻata sēniti ʻataua. Pea ko ia ʻa e fakalahi ʻe kau tangata ko eni, ʻoku ou fiefia ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻui kuo pekia atu ʻe toko fitu. Ka ko e pekia ʻe toko fitu ko eni, he fakapapauʻi kuo nau ʻosi tali ʻa Sīsū. Pea ko eni ko e fakamuimui taha naʻe pekia ʻi he ʻaho ʻi Sune ʻo e taʻu ni. Pea ko e tokotaha ko eni naʻe ʻiloa pē ko e tokotaha mei Lapaha. Mahalo ko e pehē ni ʻia moutolu, ko e tokotaha naʻe ui ko Mataele Tatatau. Ko e tangata eni naʻe ʻiloa ʻaupito he hola vaka, pea ne ʻalu ʻo kau he ngaahi kengi ʻi Nuʻusila, pea ʻalu ange ki Tonga kuo fuhifuhi fakatātā e sino e tangata ko eni. Pea naʻa mau ʻalu ange ʻo mau lotu, ʻoku taʻu 65. Fai pē ʻemau lotu pea kiʻi pulia he taʻu ni, pea u ʻalu ʻo kumi ʻo maʻu ʻi falemahaki, holo sino, tutuʻu ʻaupito e tokotaha ko eni, pea toki ʻilo mei ai, kuo kāpui he kona hono sino. Ko e hūfanga he fakatapu, naʻe ʻi ai e foʻi hui palalū naʻe motu, ka naʻe tuai ʻene ʻalu ange falemahaki. Pea fakafetaʻi ko e ʻalu pē ʻo fai e lotu mo e fakalotolahi ki he tokotaha ko eni. Pea tala mai, pea ʻaho pē taha tala mai ko e tokotaha ni, kuo ʻave ia mei falemahaki, ko e ʻuhinga pē, he ko e tokotaha ia ko eni kuo ʻikai toe ʻi ai ha faitoʻo ia falemahaki ʻe fai ki ai. Pea ne u lava atu ki he ʻapi ko eni naʻe ʻi ai e tokotaha ko eni, tala mai, ʻoku ʻikai ke toe kai ia, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻikai ke toe lea, ko e foʻi kuikui pē, ko e mānava ʻoku toe siʻi pē. Pea ko e talu mei he 2011 ʻo aʻu mai ki he taʻu ni, naʻa ku fai pē fakalotolahi, ka naʻe teʻeki ke u lava ke u tataki ha taha. Pea taha, ʻoku ʻikai ko ha faifekau, ʻoku ou pehē pē ko e meʻa pē kau faifekau. Ka koeʻuhi ko ʻeku vakai hifo ko e tokotaha ko eni ʻoku taaʻi ʻene moʻui. Naʻa ku maʻu pē ʻeku faʻa fanongo he kau faifekau e anga e tataki, pea u lea hifo ki he tokotaha ko eni, Mataele, kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻikai pē ke meʻa. Pea u toe pehē hifo ki ai, Mataele, ʻoku ke fie tali ʻa Sīsū? Pea ʻole pea ʻoku kemo pehē ʻaki e foʻi. Pea u tūʻulutui hifo leva ʻo fai e meʻa ʻoku faʻa sio ʻoku fai e kau faifekau, ange mui mai pē ho loto, ʻoku ʻikai ke ke lava lea, lau e lotu ko eni ko ho lotu. Fai e lotu vete, tali ʻa Sīsū, kuo ala mai Mataele ʻo puke hoku nima. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻoku ne fanongo, pea ko e meʻa ē ʻoku ne fiemaʻu. Pea mau ō atu ki he meʻa, ʻosi pē he Mōnite ko ia, pea Pulelulu pongipongi hiki atu ʻa Mataele. Mau ō atu ki he meʻa fakaʻeiki, ne fakaʻohovale e ngaahi meʻa naʻe hā ai, ko e tokotaha naʻe ʻikai ke maʻu lotu, ko e tokotaha naʻe ngāue, pea ko e tokotaha naʻe ʻi ai hano faʻahinga tuʻunga he sosaieti. Ka naʻe mau ō pē mo e fanga tokoua, ʻo pē pehē mai e tokoua ʻe taha, Ko e sio atu ko e ifi e kau polisi ʻoku nau fakahaʻele mai. ʻOatu ʻio, talamai, ko e pehē ko e kau paipa pē ʻoku fakahaʻele ifi e kau polisi. ʻO tala ko e fuʻu paipa Mataele. Paipa ia ʻa Sīsū. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Neongo ʻoku lahi e talanoa ki ʻOfa Tonga, ka ʻoku ou ʻilo ko e taimi, ʻoku ou fiefia ʻaupito ko e Tuʻavao, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku moʻoku, pea ʻoku ou tui ko e talanoa lelei ʻoku teu foki mai ia. Ko e tokoua ko eni ko Siu. Mau feohi pē he ngaahi meʻa hala. ʻE ʻikai ke ha ʻamanaki ia. ʻI ha ʻaho te mau taulaki ai. Mau tuʻu kauhala taha ʻia Sīsū. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi naʻe tanumaki au ʻe Puke Moʻui, kau mai mo e kau faifekau, ko ʻenau tokoni mai he ʻaho ni, ko e faifekau Palesiteni Mālōlō, ʻAlifeleti Mone, naʻa nau lele ki ai ʻo kole Tohi Tapu. Ke naʻe ʻi ai ʻene kiʻi polokalama naʻe fanongo ai, ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu, tufa taʻetotongi, pea nau lele ki ai ʻo kole Tohi Tapu. Ke ʻomai pē, ke hangē pē ko e meʻa ko ē he ako, ke tufa pē he taimi polokalama, mau polokalama he Tūsite, Tuʻapulelulu, pea mo e Sāpate. Pea tufa pē ai, pea ko ʻene ʻosi pē polokalama, pea tānaki. Pea u lele atu, pea meʻa mai e Palesiteni Mālōlō, ko fē feituʻu ʻoku fai ai, fakahinohino atu, pea talaange ki ai, ʻaho ʻe tolu he uike, pea talamai, ʻa e Tūsite ke u ʻalu atu. He taimi naʻa ne meʻa ange ai, naʻa ne pehē ia ko ha kau inu kava Tonga, talamai ʻe ia ko ʻene ʻū kulupu kava Tonga ʻoku pakipaki. Kae vale ʻene hū ange, ʻo ne vakai hifo ʻoku ne meaʻi pē ko e ngaahi fofonga eni ʻoku ne faʻa sio ai loto Nukuʻalofa. Pea naʻe māfana ʻaupito e Palesiteni, feʻunga ia mo ʻene malanga pē he uike ko ia, naʻa ne kole ke ʻomai fatongia ʻo fakahoko he fānau ko eni kuo moʻui. Pea naʻa nau lava atu ki Saione fakahoko. Pea fakafetaʻi koeʻuhi ko e Palesiteni Tokaikolo, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe pekia, pea naʻa mau, naʻe ʻi ai hono ʻofefine naʻe ngāue ai, mau lele atu ki ai, ne meʻa mai e Palesiteni Tokaikolo, ʻo ne fai ʻa e meʻa fakaʻeiki, pea ne fakahoko mai, kapau ʻe toe ʻi ai ha taha he fanga tokoua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha funga vaka ke malangaʻi ʻaki kinautolu haʻanau pekia, ʻoku ne ʻosi tala he kau faifekau ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻi ai, ke ne malangaʻi ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu, ne fakaʻatā mai Lavengamālie ke ʻoange ʻa kinautolu ʻo fai ai. Fakafetaʻi ko ʻemau Kātinali, ʻuhinga ko e Kātinali naʻe meʻa mai ʻo malangaʻi homau taʻu fitu ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻa ku lele atu ko ē ʻo fakahoko ange ki ai e kole ke ne meʻa mai, naʻe meʻa mai e Kātinali, ko e ngāue ko ena ʻoku ke fai, ko e ngāue ia ʻaʻaku. Pea te u meʻa atu ke fai ʻa e malanga, pea mo e feohi mo e fanga tokoua ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fiefia taha hoku loto, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ʻa e ʻasi mai ʻa e kakai lalahi ko eni, he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻanau ʻamanaki te nau ʻi ai ha taimi te nau feohi ai mo e niʻihi ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻe kau ʻi he tokoni lahi, pea ʻa e tokoni, ʻa e haʻu ʻa e niʻihi ko eni ki ai. ʻAneafi, ma nofo pē pea mo e tokoua ko ē, Foster, tangi mai e telefoni, tala mai hoku hoa, ko eni mai ʻa e kato vegetable, ko e foʻi ika, ko e ʻomai pea mei he Kātinali, ke tokoni ki he fafanga ʻo e fānau ko eni. Ko e fafanga, ʻoku naʻe talu pē fafanga mei he 2011 ʻo ki he ʻaho ni, tala mai e tokolahi pe ʻoku ou tuʻumālie, pea u talaange ʻikai. Ko e kiʻi fatongia pē ʻoku fai, ko e talaange ʻofa mai ʻa Sīsū, fakaafeʻi ke ō mai ʻo fanongo ki he folofola. Toenga e mamafa e ngāue ʻoku fai tokotaha pē ia ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai mo fakamālō ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou tafoki pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ki he tokotaha ko ia. Mālō.